فما ان ديفو. في الحاله هذيك يا اما باش نطيش انا كل البرودوي هذاك، والا نعاود نرجعه، معناها نعاود نفركه برا اخرى ونعاود نرجعه لوبيراسيون نيميرو 1. وفي الحاله هذه معناها فما كيلكو كومبوزونت اللي انا باش نطيشهم، وزيد باش نزيد نضيع اكثر وقت. معناها في عوض انا معناها باش نخدم البرودوي نتاعي في ديزون في 20 مينوت ولا في 30 مينوت، باش ترسيلي نخدم البرودوي نتاعي يتكلف لي وقت ديزون 45 مينوت ولا 1 اور مثلا. دونك سو سون دي كو. علاش؟ خاطر انت لي زوبيراتور نتاعك تخدم فيهم معناها بالنهار وبالساعه. داكور. باهي. Codifier les technologies les plus récentes et faciliter leur transfert. باهي. بون هوني انا حطيت كيلكوز اكزامبل. مثلا بون عندنا الحاجات اللي نسمعوا بهم توا معناها بصفه عامه في العالم، يقول لك معناها الانتيليجنس ارتيفيسيال توا انا ليشيل انترناسيونال ولي بيي ديفلوبي معناها يخدموا على الانتيليجنس ارتيفيسيال، يخدموا على البيج داتا، معناها فما دي تكنولوجي نوفيل اللي هما يخدموا عليهم. دونك هوني لي نورم disons معناها ça peut faciliter disons نقولوا احنا يتفقوا كلهم مثلا على لي كونسيبت نتاع لي تكنولوجي نوفيل، يتفقوا على ترمينولوجي مثلا، معناها يتفقوا على حاجات معينه اللي الناس الكل معناها يفهموا بعضهم، كيف يبداو يحكيوا مع بعضهم معناها ويستعملوا دي ترمينولوجي تكنيك في دومين معين يفهموا بعضهم فاش يحكيوا، ومعناها ويتفقوا على دي برانسيب معينين والناس الكل تخدم فيهم. هذاك اش معناها كوديفيي، معناها تعطي دي كود، تعطي دي ديفينيسيون، تعطي ترمينولوجي، تعطي دي كونسيبت. هذاك اش معناها كوديفي لي تكنولوجي لي بلو ريسونت اي فاسيليتي لور ترانسفير. عطيت كيلكوز اكزامبل هوني، اذا تنجموا تدخلوا انتم على الانترنت معناها وتشوفوا لي نورم هذوما. بون انتم مش تشوفوا النورم مي تنجم تلقى عليهم انا كيلكو فراز ولا حاجه كيما هكا. Aider à améliorer l'efficacité, la sécurité et la propreté du développement, de la fabrication et de la fourniture de produits et de services. مثلا pour le consommateur, les avantages de la normalisation pour le consommateur, faciliter la comparaison et le choix sur des bases scientifiques. ايش معناها هذايا؟ مثلا انا ككونسوماتور واش دخلت معناها المغازان مثلا، لقيت ما نعرفش، لقيت دو تيب دو شامبوان مثلا، ولا ما نعرفش زوز دو باكي دو لي ولا اي حاجه مثلا. بون ما نعرفش اسكو كاسكو جو دوا اشتي، معناها انا هو الاحسن لي انا باش نشريه البرودوي ولا البرودوي بي. اذا كان انا مثلا نلقى لان دي برودوي اللي هو سيرتيفيي مثلا، عنده اون سيرتيفيكاسيون ديزون، وقتها انا معناها نطمئن اكثر للبرودوي سيرتيفيي، نشري البرودوي سيرتيفيي. والا مثلا نلقى فيه انه هو مثلا في الاتيكتاج نتاعو يقول مثلا سو برودوي لي كونفورم على نورم كذا كذا مثلا، والاخر ما يحطش، نولي انا ناخذ البرودوي كونفورم على نورم، معناها il a plus de chance d'être de meilleure qualité. والا مثلا يكون البرودوي مثلا دو كلاس 1 والبرودوي بي دو كلاس 2 مثلا، نولي انا معناها ناخذ الكلاس اللي انا حاجتي بها. ربما فما شويه اختلاف entre les classes. كلاس ربما يكون دو ميور كاليتي مثلا، ولا l'utilisation نتاعو elle diffère un peu de l'autre classe. دونك هوني معناها لا نورماليزاسيون
où les normes facilitent la comparaison et le choix sur les bases scientifiques. Bénéficier de garanties de qualité et de sécurité des aliments consommés. بطبيعة الحال donc les produits كما قلنا les produits اللي sont conformes aux normes ont plus de chances d'être de meilleure qualité et d'assurer la sécurité بطبيعة الحال. Et en général protéger les utilisateurs et les consommateurs بطبيعة الحال. C'est bon? نواصلوا؟ تعديوا توا les types de normes. Donc, selon leur contenu, on distingue 4 types de normes. Donc, on a les normes fondamentales, les normes de spécification ou bien de performance, les normes de méthode d'essai et les normes de management. En général, on peut classifier les normes selon 4 types de normes. Les normes fondamentales. Je معناها les normes fondamentales. Donc, ces normes donnent les règles en matière de terminologie, donc des normes de terminologie. Des exemples, bien, elles identifient les sigles, les symboles, les conventions, des normes de métrologie, les sciences de mesure, des terminologies ou les unités du système international, des normes qui définit ou détermine les unités du système international, le mètre, le kilogramme, joule, برشا حاجات كيما هكايا. Donc مثلا l'ISO 1000 اللي هي التتر نتاعها unité du système international et recommandations pour l'emploi de leurs multiples et de certaines autres unités grandeur et unités. معناها بصفة عامة les grandeurs et les unités internationales. Les définitions, les terminologies, les symboles, les sigles, هذوما بصفة عامة. Donc يبدا موضوعهم الشيء هذا. Donc ce sont des normes fondamentales. Donc les normes de spécification ou bien de performance. Donc ce sont des normes de produits ou bien de services. Elles indiquent les caractéristiques, les seuils de performance d'un produit ou d'un service. Les seuils de performance d'un produit. Je معناها les seuils de performance d'un produit. مثلا ما نعرفش ناخذوا مثلا un produit peinture مثلا un produit peinture numéro 1 يقول لك مثلا البنتور هذه مثلا elle peut faire un rendement disons de 6 mètres carrés مثلا au kilogramme. مثلا نقولوا احنا تنجم تدهن لك حيط ب 6 متر كاري. مثلا الكيلوغرام تاع البنتور هذه يعطيك 6 متر كاري. نجم تاخذ معناها اون اوتر بانتور اللي هي معناها دو كاليتي احسن، يقول لك مثلا البانتور هذه مثلا تعمل لك 10 متر كاري مثلا بار كيلوغرام. هذوما لي بيرفورمانس دان برودوي. معناها نقولوا احنا ان برودوي بلو بيرفورمون كان اوتر، ان برودوي ا بلو بيرفورمون كان برودوي بي. معناها نقولوا احنا دو ميور كاليتي يعطيك بلوس دو روندمون مثلا. هذا ايش معناه؟ باهي بون خذيت ان اوتر بون ان اكزومبل دو نورم دو سبيسيفيكاسيون. مثلا ان بون ان معناها لا نورم اوروبيenne ان 2076 partie 2 série aérospatiale, lingots et pièces moulées en alliage d'aluminium et de magnésium. Spécification technique. معناها هوني la norme هذه تعطينا les caractéristiques techniques ou bien les spécifications techniques des lingots et pièces moulées en alliage d'aluminium et de magnésium. Donc هوني c'est la partie 2 au fait. Lingot pour refusion. معناها الموضوع نتاعها ولا تعطيك les spécifications techniques ولا les caractéristiques techniques des lingots pour refusion. Donc احنا شفنا donc عندنا les normes fondamentales, les normes de spécification ou bien de produits
برودوي سيرفيس، معناها موضوعها معناها تعطيك دي كاركتيرستيك تكنيك على دي برودوي ou bien des services. Les normes de méthode d'essai et d'analyse, elles indiquent les méthodes et moyens pour la réalisation d'un essai sur un produit. Comment faire l'essai sur un produit pour faire ressortir les caractéristiques techniques نتاعو. باش نعرف انا الكاركتيرستيك نتاعو تكنيك معناها قداش كيفاش نعمل la méthodologie, la méthode normalisée. Donc l'exemple ISO 6506, la partie 1, tiré 1, matériaux métalliques, essai de dureté Brinell. Donc j'attique la méthode d'essai qui fait انت باش تقيس la dureté, disons, d'un produit. Mais, donc la méthode d'essai, ta dureté qui fait dureté Brinell. Donc هذا يظل اللي اخترع الميثودولوجي هذه Brinell. معناها il n'y a pas qu'une seule méthode, mais هذه la méthode de dureté Brinell. Ça. Ben, وعندنا les normes de management. Bon, quelques exemples المرة اللي فاتت معناها القبيلة شوية. Donc les normes de management, elles décrivent les fonctions et les relations organisationnelles à l'intérieur d'une entité. معناها تعطيك des principes, disons, de comment faire, d'organisation, des organisations, disons des processus ou bien des activités اللي تعملهم انت pour manager quelque chose. مثلا l'exemple هوني des systèmes de management de la qualité. معناها comment faire pour مثلا بالنسبة للإكزامبل هذا معناها تعطيك des exigences ولا comment faire pour établir un système de management de la qualité. بالنسبة للإيزو 14001 مثلا اللي هو على l'environnement تعطيك des exigences, des spécifications, des principes, des méthodes, comment faire pour mettre en œuvre et établir et créer un système de management environnemental. Comment manager l'environnement dans votre entreprise. Bon, حبيت نعطيكم une idée على un petit aperçu historique كيفاش بدات معناها disons la normalisation معناها من l'antiquité. C'est bon تبعوا فيها؟ معك. D'accord. Oui, Très bien. Mais bon, c'est pas très important, mais بتاخذوا فكرة وكهو. Donc هوني مثلا يقول لك dès l'antiquité des esquisses de normalisation ont accompagné de grands mouvements de diffusion et de conquête. Bon, هو وقتها هي مش متسميه normalisation، اما معناها بالديفينيسيون تاعنا توا on peut dire que اللي صار قبل هذاك c'est un type de normalisation. مثلا نقولوا احنا alors des esquisses de normalisation ont accompagné de grands mouvements de diffusion et de conquête. مثلا l'Empire romain a par exemple tenté d'imposer nombre de ses standards, donc de construction, d'administration, كيما مثلا les voies romaines. معناها فما نقولوا احنا كيفاش تعمل الكياس معناها les voies romaines فما طريقة معينة. Donc elle les impose aux pays conquis. مثلا ما نعرفش روما قبل الامبراطوريه الرومانيه وقت اللي تحتل البلاد بون تقول لها هاو كيفاش باش نعملوا لي فوا نتاعنا باش معناها هيك العربات تتعدى وغيره. هاو كيفاش باش تكون مثلا ما نعرفش هاي البنيه مثلا تاع بنيه مثلا نقولوا احنا اداريه ولا حاجه هاو كيفاش تصير هاو كيفاش مثلا اللي بروسيدور disons administrative كيفاش تصير حاجه